Tropina McLewis. Nobby Borja is mission captain. Éan Milchon seo. Tá sin is cén cuí. Well, tá sé ar fad buinte le hairbrú. Is spráit ar timpeall ar an domhan an atmosfér. Brúin an tír síos ar an tam ar fad. Tugtar ar brú ar sin, ach suas go hord tá níos lú ar ag brú ort. Ar an talamh tá an teirbrú cóhrún leis an brú taobhaiste idir chur. Ach in Eistleán tá an brú níos ísle. Agus tá an brú idir chur níos irde. Is féidir leis an mrú sin pean a chur idir clúsa. Nuair éhanmuid tain ar trí spásbeag idir clúas an feadán óstach. An sin tá an brú is tír agus an mu cathrám agus imíonn an bhíon idir clúsa. Ní thugann muid ar rú faoi dara deganá ach seoúpla brud a haspáin go bhfuil sé an. Cur isce I gcopan agus píosa cuirta thar. Nuair a churann tú an cap an banas ceann ní hitin an tuisce amach, mar tá ar brú suas ar an gcuirta. Man trí las fiú féin. Seo ceann eile. Tá ag brú síos an pápa seo. Mar sin ní féidir leis an maidide léim suas. Cur balún ar budéil agus ire ar duine fásta isce te a chur air. Brúin ar amach nuair a bhíonn sé te agus séan sé suas an balún. Nuair a bhogann air tá an brú níos ísle. Séad idir gáfaí sa popper agus bhaid an brú níos irde ar na tíimethe. Téan na PC popper le chéile. No sé tar pizza popper. Inis tá an brú ar níos irde faoin popper agus rock sé suas. Ban trída seo le léróid ping-pong agus trimidor grúige. Tá an téirbrú níos irde ó na tíomhide ábalta a léróid a chuineál san air. Sin mar Eistlín Eistleán freisin. Caithfidh an tír dul níos tapala thar na scíthán margheall ar an crop. Déanann siad ar brú íseal agus tá an brú a níos irde. Téan an teitna suas. Tá sé sin ar fág go bra ach tá ceisiúil. Cé tá agtamán John Eistleán?